ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਿਸ ਐਪੀਸੋਡ ਆਫ ਦਾ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋ। ਅੱਜ ਦੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਜੁਨੀਤਾ ਠਾਕੁਰ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋ-ਹੋਸਟ ਨੇ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੁਜਰਾਤੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਆਫ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੇ ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਹਨ। ਇਸ ਸੁਸਾਇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਵੈਂਟਸ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਉੱਤੇ 30 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੈਗਾ ਇਵੈਂਟ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕਈ ਦਿਨ ਚੱਲੇਗਾ। ਇਸ ਸੁਸਾਇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਇਵੈਂਟਸ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੇ ਆ ਜੁਨੀਤਾ ਠਾਕੁਰ ਲਾਲ ਤੋਂ। वेलकम टू द प्रोग्राम। थैंक यू सो मच हरप्रीत। केम छो? मजे में? मजा में तमे केम छो? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ग्रेट। सो गुजराती सोसाइटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया जो आपकी ये सोसाइटी है, इसका क्या मोटिव क्या है? The motive is to bridge communities, bridge the gaps between communities, to educate, bring awareness, and put people together. It's we feel that there's unity in diversity. Right. So it's all about unification. सो उसके लिए यू ऑर्गेनाइज बहुत सारे आप इवेंट्स हर साल करते हैं, बट अब 30 अगस्त को जो आपका इवेंट होने जा रहा है, इट्स वन ऑफ द बिगेस्ट इट इज़ बीइंग सेड। सो क्या खासियत क्या है, कहाँ हो रहा है और कितने दिन चलेगा, क्या क्या होगा? 5 दिन का फेस्टिवल है और 5 दिन में 10 इवेंट होंगे। The very first day is August 30th. We are partnering with the PNE. So जो Pacific National Exhibition जो है, जो PNE Playland, सब बच्चे लोग जाते हैं। अच्छा, वहाँ पे बहुत ही बड़ा हमारा पहला दिन होगा। And from 11 a.m. till 7 p.m. We have a stage show, we have all sorts of food, dance, culture, music, art, handicrafts, anything and everything that is traditional गुजराती। क्योंकि यहाँ पे गुजराती चीज़ नहीं मिलते, गुजराती खाना भी नहीं मिलता। जो हम खाने हम घर पे बनाते हैं, ये साड़ी हम खरीदते हैं, ये सब ना it's very difficult to come by here in Canada or anywhere in the Western world. So we've thought about putting it all together and showcasing Gujarat to the world. So PNE has decided to be our partner in this. They've never done this before. We're very excited. Or even the ride passes. So the whole day is to just come for the day with your family. They have discount ride passes. Even there's free entry until 1 p.m. और उसके बाद is discount entry, which is available on our website. So सब कुछ हमारा website पे मिलेगा on the first day. Then of course we go on to incorporate different events on different days. So we have, for example, on the Thursday we have karaoke. So हरप्रीत जी आप गाते हैं? कभी कभी वॉशरूम में। So now you have a stage where you can actually sing, and then we're expecting about 500 people there. PNE is 10,000. This will be 500. So there's different events, different calibers, something for everybody. Let's see. We also have on the Friday, September the 2nd. We have Sumit Tappu. He's a Bollywood playback singer. So we called him. 2 साल पहले हमने एक concert की थी यहाँ पे, और वो शो sold out हुआ. So this year we thought we would go into a bigger theater. We have the Centennial Theater in North Vancouver. और वहाँ पे there's about 700 seats, and we're expecting that to sell out. And it's a full concert. He sings Bollywood Hindi songs, beautiful voice. 3.5 hours of solid just singing. We also have emerging artists. So यहाँ पे हमारी local artists जो है, एक है कीर्ति अर्नेजा और एक है करिश्मा डियो। और they are, those two are so talented. They're local here. We thought we would give them a bigger platform so that we too can support our local community here. So they will also be performing at the Sumit Tappu show on the Friday. And then the Saturday is the big Ras Dandiya event. So आप डांडिया खेलते हैं? नहीं, मैंने देखा है। देखा है? खेला नहीं, देखा है। So this is where we have teams coming from, like professionally trained teams coming from all over Western Canada and USA, just to perform on the stage at the Orpheum Theatre. बहुत ही बड़ा मंच है, और हम 20 सालों से हम कर रहे हैं ये एक dance showcase जो है. That's been going on for 20 years. So this it's a huge event for us. And then of course on the Sunday we have other events, like we have sporting and we have wellness, yoga, Bollywood aerobics, वगैरह वगैरह. So डांडिया का जो
जो आपने बात किया ये आपका हर साल इवेंट होता है, बट दिस इज़ एन एक्सटेंशन व्हाट यू आर सेइंग जो आपने ऐड किया है. सो व्हाट्स द काइंड ऑफ रिस्पांस एंड एज यू सेड इट्स अ वेरी बिग इवेंट जो पहली बार आप करने जा रहे हैं, क्योंकि इस ऐसे इवेंट्स को करने के लिए आपको बहुत सारी सपोर्ट चाहिए. सो व्हाट्स द काइंड ऑफ सपोर्ट व्हाट यू हैव बीन गेटिंग, एंड इसके साथ साथ यहाँ के इवेंट्स के बारे में जो इन्फॉर्मेशन आपने कहा कहाँ से मिल सकती है? जी, हमारा जो इवेंट्स जो हमने पिछले साल और for the last few years we've been doing have been community events, big scale community events like Navratri, Disco Dandiya वगैरह. So anybody can come, anybody can participate, and we have free Dandiya rentals for people as well. Okay. And there, I believe, over the course of the last year, we had about 7,000 people attend just for Dandiya and just for Garba. Okay. And a community event. Right. लेकिन ये जो है हमारा it's like a professional grade. यहाँ पे बहुत ही सारे भंगड़ा competitions होते हैं. जी जी. लेकिन ये जो है it's the first time we're doing a real like a Garba showcase where there's been tremendous support from the community. We've had this entire festival is costing us over $280,000. Wow. So to raise this kind of money, in order to do it, to do something for the community, to showcase the community and the art, the culture, the education, the clothing, the food, the family unit, the strength of the family unit comes from all of these things coming together. Well, it's huge, as you said. जैसे आपने कहा कि main मकसद है कि bridge the gap, and definitely what we find out is that different communities of India stay in the lower mainland, but many times we don't interact. हमें मालूम भी नहीं है कि exist करते हैं. तो I hope जैसे आपने बात की कि इसके साथ और हमारी integration better होगी. एक सवाल मैं जानना चाहूँगा कि what about the youth? Because generally what happens is that youth many times don't get involved with these kind of events. क्या इस इवेंट में कुछ यूथ वगैरह देखने को मिलेंगे? Absolutely. So the youth is the reason why we decided to do this festival. Okay. क्योंकि हम न्यूज़ पे सुनते हैं कि यूथ वो हाई स्कूल में ज़्यादा और इवन इन यूनिवर्सिटी वो गैंग्स में शामिल हो जाते हैं और they get up to things that their families don't necessarily know. And then when they come home at night, they don't necessarily interact with the other members of their family. So in order to make that family unit one, we thought, okay, we have to build on the basics of community. And so that's where this whole idea came from. All of the performers that we have over 320 performers. All of them are, well, almost all of them are youth. And this is the first year we're actually enlisting the parents of the youth as well. So it's if you were to come to even the first event, you'll see exactly how family oriented it is and how the youth do get involved. We have over 500 volunteers just for this event. 320 dancers. We have seniors that are cooking. We have youngsters that are getting their costumes just to get on stage. Youngsters meaning, I think our youngest performer is 4 years old. Wow. So it really is a huge broad spectrum, very family oriented. बहुत अच्छी बात है जी कि आप शोकेस करने जा रहे हैं अपने कल्चर को, और आस करते हैं कि बढ़ चढ़ के लोग यहाँ पे जाके और इन्फॉर्मेशन लेंगे. जाते जाते आपकी वेबसाइट जहाँ से और इन्फॉर्मेशन ली जा सकती है. Sure, it's www.gujaraticulturalfestival.com. Wonderful जी, congratulations and best wishes. Thank you so much.